najveća laži naših roditelja! Broj 1! Mama, idemo doma! To je dosadno! Evo još 5 minuta! Možeš! To si rekla pred 10 minuta, gledam ću jedan gozubi! To samo govoriš kako bi mogla i dalje pričati sa svojom najboljom prijateljicom Natašom! Jelga! Jelga! Broj 2! Vidi ovo, gledaj kak izgleda! Nemoj gledat u križ, ostaće ti ući tako! Još jedna laž, mama! Ovo radim od kad me hlačila tvoja vagina i nikad mi niš ostale tako! Kaj ti kurac, šta laž? Broj 3! Sine, silazi dole, ručak je! Opa! A baš sam gladan! Čekaj malo! Di je hrana? E sad kad si tu lijepo postavi stol! Evo ti Gašo! Varalico! Manipulatoru! Cicio! To si me sad ti iskoristila za svoju vlastitu dobrobit! I jebem ti! Broj 4! Vidi ovo, imam tatuažu! Ne radi to da mi ćeš rak koži! Marš! Ne seri! Ujobica je zablatneva! Ti si samo ljubovorna! Šta nemaš tatuažu? A ja da! Broj 5! A jebote! Mama! Da napoli svjetlo ispala mi igračka! Neću! Policija će nas zaustavit! Znam da to nije istina, majko. Razumijem kako si u nadi da se smirim rekla da će nas policija zaustaviti upališ li svjetlo. Znam da ti je teško i da takve stvari u ovim umornim vremenima govoriš, ne bi li si barem malo olakšala obavezu roditelja. Bilo kako bilo, što god ti rekla ili uradila, ti si za mene najbolja majka na svijetu. Stvarno? Jesi kurac, pali to svjetlo! Hvala vam na gledanju i želim se svakom od vas zahvaliti što smo prešli 10.000 subscribera unutar 20 videa, to je stvarno ludo. A u znak zahvale sam za vas otpjevao jednu pjesmu koja potječe iz mog rodnog kraja. Uživajte. Isti fakat i dalje tu onako